Matakuikui ana a Darryn Joseph nō Manawatū i te toanga o tāna pukapuka i te wāhanga Māori o te whakataetae Whare Pukapuka Matua o Aotearoa. He pukapuka kua eke ki ngā taumata. Ka mau kē te wehi. I hikaka tonu taku ngākau i tērā pō. E kōrero ana te pukapuka nei mō tētahi tamaiti e kimi ana i tōna ūkaipō. ā, e whakamahia ana e ia ētahi pakiwaitara Pākehā, pērā ki ngā poaka kunekune e toru, hei whakaratarata i te kaipānui. He rawe te pukapuka. He tino rawe, ā, he pai ki, mō ō kaoko, mō koe ki te pānui. Ko ōku whakaaro me, um, me mau ēnei korero ki runga i tētahi whakaaturanga mō ngā tamariki. Ahakoa te reka o ēnei ākonga ki tēnei pakiwaitara, Ko te mate nui, kāore te Māori i te kaha ki te pānui pukapuka. Me maha ake ngā kaipānui. Ki te maha ake ngā kaipānui, te hunga, te whakaminenga e hiahia ana i ngā pukapuka Māori, kātahi ka maha ake ngā kaituhi. Mēnā ka titiro ki ngā tino rangatira i te te ao Māori pērā ki a Timoti Karatu mā, ā, he. He rangatira rātou ki te, he tohunga rātou te pānui, te tuhituhi, te kōrero hoki. He raru kai te haere mena ka pēnei tonu te āhua o ngā tamariki ki te pukapuka. Mena kāre he pukapuka i te reo Māori, ka hinga ngā tamariki.